Rèng goreng, rèng goreng. Goreng ghedhâng, goreng ghedhâng, ghodho, ghodho. Goreng ghedhâng. Arè ma' kong-nèngkong sè nga' noro' cerè', yâ. Ayo, ano, Ka', Lè'. Mara ta' mellè, yâ. Ampèr akong-tèngkongan nga' jârèya ghângghu. Duh. Arèya ampèr aotang malolo. Mellè ta' mellè, kentong atos-tos, eh. Alhamdulillah, sudah nyampe. Kok dingin ya Pulau Madura? Kok ini Madura? Kok kayak sepi kali? Semoga aja ketemu Bapak. Aduh, Pak, Pak, lupa punya anak kau ya. Udah segede gini juga. Matoto, Ge! Ayo, matoto, Ge! Gorengan, gorengan, goreng ghedhâng. Ada emak-emak. Tanya aja kali ya, siapa tahu kenal Bapak. Numpang tanya, Mak. Iya, apa, Bing? Mau numpang tanya, Mak. Atanya apa, Nak? Mak tahu rumah bapak saya di mana? Boh, jhâ' engko' ghi' ta' kennal ka kakè, kakè la ngoca' engko' atanya romana eppa'na bâ'na, jhâ' tao engko'. Mak, pakai bahasa Indonesia aja, Mak. Saya kurang paham bahasa Madura. Lah, emang kamu itu dari mana, Nak? Saya dari Kalimantan, Mak. Jauh sana. Ya Allah, jauh-jauh ya, Nak. Kamu sendirian. Emang bapak kamu siapa? Namanya Van Dores, Mak. Van Dores? Iya. Mana ada orang Madura itu nyamana Van Dores, Nak? Orang Madura itu namanya biasanya ada yang pakai nama Van Dores. Abdul, Mukti, terus Kardiman. Emang kamu bawa data itu, datanya bapaknya, entah foto apa KTP kek? Ada, Mak. Ya, coba tunjukkan. Ada? Ini, Mak. Iya, coba saya kasih tahu, lihat. Aduh, Bu. Kalau ini saya tahu, Nak. Ini ibu kamu, ta? Iya, Mak. Ya, ini bapak kamu, ta? Iya, Mak. Kalau ini bukan Van Dores, Nak. Ini namanya, mana ada orang kayak gini, Pak, dibilang Van Dores. Lah, emang siapa? Mak kenal? Ya, bukan kenal lagi, Nak. Ini musuh bebuyutan saya ini, Nak. Orangnya agak sulit cariannya ini, Nak. Emang kenapa, Mak? Ya, ini kalau di sini namanya Kardiman. Kalau kamu muter-muter, cari namanya Van Dores, tidak ketemu, Nak. Berarti Mak tahu alamat rumah bapak saya? Ya, tahu, toh, Dok. Duh, kok mau ibu kamu sama ini genderuwo ini? Kok dibilang genderuwo, Mak? Itu bapak saya ganteng, Mak. Duh, Mat, so'ot-so'ot ghâllu bâ'na, Man. Èkendhâ'i orèng nga' rèya, Man. He. Tak kasih tahu alamatnya ya, Nak. Iya, Mak. Bentar, iya, mau dicatat ya. Iya, catat, Nak. Biar kamu ndak sing pusing nanti. Kasihan, Kardiman, kakè la andi' ana' rajâ polè, Man. Èghi' marè rèya sapa sè mo'dul polè? Nèserra bâ'na. Korban panyèthakna Kardiman. Alamatnya, Nak, dicatat. Oke. Iya. Ya udah ya, Nak, ya. Ya, ya. Makasih, Mak. Ya, mudah-mudahan cepet ketemu sama paknya ya. Iya, Mak. Ya, hati-hati, Nak. Iya. Arasol malolo Kardiman. Ah, mau dicari ke mana, Bapak? Ini mana, Mas, ya? Nah, arèya bâdâ rèya. Hah, kok kau ambil airku? Can engko' mèlè buwâng. Ma' bahasa-bahasa, bân orèng dimma? Hah, maling kau kan? Macem-macem, colo'. Malèng-malèng, ya, na' sarombon. Eh, balikin airku, balikin. Hah. Mas maganas sèrèng pèra' aèng, aèng sakemmè ngarèya. Kala ongghu, can engko' mèlè buwâng. Hei, Mas, kamu belum tahu kan aku anaknya siapa? Bu, ya, apa parlona mon sengko' atanya bâ'na ana'na sapa? Engko' arèya dâ'enna' nyarè rop-orop. Eh, kalau kau tahu aku anak siapa, pasti udah terkencing-kencing kau dari tadi. Eh, bâ'na kan ta' tao kèya sapa engko'. Engko' rè sè koca' la palebbu-palebbuwân dhiyâ. Malèng rajâna palebbuwân dhiyâ engko', ya. Madruki. Loh, berarti Mas tahu dong sama bapakku? Sapa nyamana? Nama bapak saya Van Dores. Adâ', mon Van Dores ta' kennal engko' jâ'. Mon Gores engko' tao, kèng matè la orèngnga la. Van Dores, Van Dores, nih orangnya. Huh, arèya Kardiman ra Van Dores, Van Dores. Jârèya eppa'na bâ'na? Iya, itu bapakku. Kenapa rupanya? Hah? Mulutnya bau cebak. Wah. Ternyata orang sini gitu ya. Gila-gila. Lucu juga. Eh, gila aku. Pengen cepet-cepet ketemu bapak aku. Ini enggak sih? Kayaknya ini deh dari alamatnya. Ya Allah, semoga aja bener. Wah, sepertinya ada orang itu. Nanya ke situ, ah. Pak Haji, Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji, Pak Haji. Mau tanya. Tanya apa, Mbak? Kok Mbak, Pak Haji? Saya masih anak SMA, Pak Haji. Eh, bâ'na ma' cacana ma' aneh. Eh, kamu orang mana? Saya orang Kalimantan, Pak Haji, dari Bontang. Oh. Kamu itu nambak dâ' enna'. Dari siapa? Nambak. Nambak apa, Pak Haji? Nambak itu kesasar. Iya, kamu itu kok nyampe ke sini itu cari siapa? Saya ke sini cari bapak. Saya ditinggal bapak mulai dari masih di perut, Pak Haji. Kamu itu bapaknya tak dapur, tak pilak, kurang ajar itu namanya bapakmu. Jangan gitu, Pak Haji. Gitu-gitu tuh bapak kandung saya. Iya, tapi mon kamu didina mulai di dalam perut, kan orang tua kurang ajar itu namanya, tidak bertanggung jawab. Emang seperti siapa eppa'na bâ'na? Nama bapak saya Van Dores, Pak Haji. Van Dores, ya, na. Arèya, Van Dores nyamana engko' lambâ' ghi' bâdâ è Kalimantan. Ghi' dhâddhi buru maèn. Masa' arèya ana'na sèngko', ya? Ada apa, Pak Haji? Siapa nama ibumu? Namanya Samudo. Samudo? Eh, kamu bawa foto-fotonya ndak? Ada, Pak Haji. Coba neng gua. Oh. Adhu, dhu, dhu, ko. Bâ'na ma' jân raddhin satèya, Lè'. Ini ibunya kamu, ya? Iya, Pak. Adhu, dhu. Bâ'na Samudo. Ma' pèra' ana'na sè èkèrèm dâ' enna'. Samudona ta' èpaghibâ, ko. Kenapa, Pak Haji? Pak Haji nangis, ya? Emang Pak Haji kenal? Bâ'na sapa nyamana, Na'? Nama saya Salva Van Dores, Pak Haji. Loh. Bâ'na Salva Van Dores? Iya, Pak Haji. Ai. Iyâ, engko' rèya, Na'. Engko' Van Dores, Na'. Ghi' bâdâ è Kalimantan lambâ', Na'. Dhâddhi bâ'na rèya ana'na engko' la, karè bâ'na rèya, yâ. Duh. Hah? Bener? Beneran, Pak Haji? Iyâ, saya ini Van Dores. Oh, ayo polè, molè bhâi na' ka bengko, Na'. Kamu itu ibunya gimana keadaannya sekarang, Na'? Alhamdulillah sehat, Pak. Aduh, Pak kerrong ghuna ka embu'na. Hah? Cuman ke ibu doang? Ke Zalfa enggak? Iyâ, iyâ kerrong kèya, Na'. Bâ'na laju pas temmo rajâ nga' rèya. Laju satola' bâ'na rajâna, Na'. Hah? Emang siapa tola', Pak? Tola' rowa iyâ tarètanna bâ'na, Na'. Ollèna bâ'na èbhu sè dâri Pakistan, sè bân Bu' Atona. Berarti Zalfa punya saudara ya, Pak? Iyâ, bânnya' bâ'na tarètanna, Na'. Ya udah lah, yang penting udah ketemu Bapak. Oh, iyâ. Bâ'na ta' ajhâr bhâsa Madhurâ, jâ'? Kayaknya bahasa Madura susah, Pak. Bisa dhâggi' mon èajhâri bân Bapa' dhâggi', Na'. Nah, ini rèya, rèya, Na'. Rèya bengkona Bapa'. Bengkona Bu' Atona dhiyâ. Ayo duduk sini. Agak masang? Oh. Ya udah, istirahat dulu sana. Ghibâ mandi dulu. Pura sè ghâboteng endo'mu? Enggak, Pak. Ibu masih setia sama Bapak. Tuh. Ternyata Samudra masih ingat sama cek-kocekku. Ya, mon ta' ngibâ cek-kocek, ta' kèra mungkin dapat kamu, Salfa, Bapak.